Naka, noda lesoni sa kune tiko mai na vola i Josua. Josua ena wase 2. Tikina e tekivu noda wiliwili mai na matai ni tikina me yacova ni wili oti na ka 12 ni tikina. Josua na wase 2. Tekivu noda wiliwili mai na matai ni tikina me laki lai cavara na noda wiliwili ena tikina e 12. Ke sa kune, sa noqu itavi me vakarogotaka yani. Sa qai talai rau vakavuni e rua na yamata ena keba mai Sitimi o Josua, ka tukuna vei rau, drau laki vakaraica vinaka na vanua, ka vakabibi na koro o Jeriko. Ni rau yaco yani ki Jeriko, rau sa mani curu sara ki na nona vale e dua na yalewa dautagane, na yacana o Reapi, ka tiko kina. A sa rogoca na tui Jeriko ni ra lako mai kina ena bogi eso na Isireli me ra mai vakadikeva na vanua taucoko. Vakaraica vinaka na vanua, vakabibi na koro o Jeriko. Sa qai vakauta sara e dua na itukutuku vei Reapi, o rau na tagane, ka tiko oqori ena nomu vale, e rau yamata. E rau lako mai me vakadikeva na vanua taucoko. Soli rau mai. Ia o Reapi ni sa vunitaki rau oti, sa tukuna, io, e lewe rua na tagane, e rau sa lako mai, e rau sa lako mai vei au. Ia au sa sega ni kila se rau lako mai vei. E rau sa lako oti eke ni sa karobo sobu na vanua. Donuya na gauna dau sogo kina na matamata levu ni koro. Sega ga ni macala vei au na yasana e rau gole kina. Ni cici muri rau, kevaka o ni vakatotolo, e rawa o ni na toboki rau. O rau na yamata ni Isireli, rau a tiko ga ena dela vuvu ni vale, ena vanua ga sa vunitaki rau kina o Reapi. Era sa qai biuta na koro o ira na tamata ni tui, ka sa sogo sara na matamata levu. Era sa vakasaqaqara me yaco sara yani ki na bati ni uciwai na Joritani. Ni bera ga ni rau davo sobu ka moce na yamata ni Isireli, a lako cake yani o Reapi ka tukuna vei rau, au kila ni sa solia vei kemuni o Jiova na vanua oqo. Era sa domobulataki kemuni o ira kece na lewe ni vanua oqo. Keimami sa rogoca na ivalavala ni nomuni lako ena vanua mamaca ena loma ni Wasa Damudamu sa cakava ena vukumuni o Jiova, ena gauna o ni sa lako tani kina mai Ijipita. Keimami sa rogoca tale ga na nomuni vakamatei Sioni kei Oki, na nodra tui na Amoraiti, ena tokalau ni Joritani. Ia ni keimami a rogoca, sa tarai keimami na rere, ka sa duatani na neimami taqaya ena vukumuni. O Jiova na nomuni Kalou sa Kalou ni lomalagi e cake kei vuravura tale ga e ra. Tikina e 12. Mo drau yalataka mada ena vuku i Jiova ni drau na cakava ki na noqu matavuvale me vaka na noqu vinaka oqo vei kemudrau. Drau solia e dua na ivakatakilakila meu vakadinata kemudrau kina. Me ceguva ka vosa vakalougatataka na nona vosa me rogo rawa vei keda ena bogi vinaka nikua. Naka, kerea meda raica vata na sere ka 172. Sureti keda meda duri. Sere vakavinavinaka. Da laga na domo levu, sureti na mataveitokani me liutaki keda ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sere, da masu, ni vosa vei keimami na Kalou. Vakavulici keimami ena bogi edaidai. Daliga vakayadudua era vakarorogo tiko mai ena loma ni koro vakaturaga oqo. Masu ni na tarai ira na kaukauwa mana ni nomuni vosa. Rawa ni ra vakabulai. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Emeni. Reapi, marama, kena ibalebale na rabailevu. Rabailevu nona rai. Na marama oqo ni ratou qai mai sota kei rau na yamata talai mai vei Josua. Koya sa kila tiko na Kalou. Mami sa kila tiko na nomudou Kalou, Kalou ni lomalagi, Kalou ni vuravura. Ia e dau yale, e dau tagane tiko o koya. Dau tagane tiko o koya. Kena ibalebale, rawa ni dua e tiko vua na nona kila na Kalou, ia e Reapi tiko o koya. Cakava tiko na ivalavala ca. Cakava tiko na ivalavala ca. Ia e sa tiko vua na nona kila na Kalou. Sa qai vesuka tu na nona bula. Na nona kila oya, sa vaka me dua tiko na ka vua. Ia, ena yakavi nikua, nodratou sota na ulutaga, nodratou sota na tamata, na yamata vuni kei Reapi, sa rawati kina na veikilai. Veikilai kei na Kalou, ka maroroi kina na nodratou bula vakavuvale. Josua, koya na yaca oqo, e vosa, e yaca vakaIperiu o koya, koya ga mai vaKirisi o Jisu. Rau vosa vata ga ya, Josua, Jisu. Na iVakabula. iVakabula. Veitalai tiko mai Josua vei rau na yamata me ratou lai rai koro i Jeriko, na koro levu, vakabai, dredre me valuti. Me rau lai rai mada, o ratou sa tiko ga mai tai kadua ni Joritani. Sa bera ni ratou lele mai me ratou dewa ki tai. Sa rau lai yamata o rau na lewe rua oqo. Rau curu yani, ciqomi rau na marama oqo ko Reapi. Sa rogoca na kena italanoa au a tukuna tiko na bogi wiliki nikua, ni vunitaki rau na yamata o Reapi. Sa qai yaco me ratou vakabulai ena siga sa kabai kina na koro levu oqo. Ka e via wasei tiko nikua, na vanua bolebole era tiko kina itabagone, e gadreva na yamata. Vanua era sa tiko kina na Reapi, e gadrevi me lako mai na yamata. Gadrevi tiko na yamata. Koya talai mai vei Josua me rawa ni ra lai vukei kina na Reapi era sa tu qo. Kemuni na itubutubu, au rau vakatoka edaidai, kemuni na yamata. Yamata. O ira na Reapi, o ira na itabagone era sa tu ena vanua bolebole. Prostitute, human trafficking, drug users, teenage pregnancy, HIV and AIDS, street dwellers. O ira tu ga qo e gaunisala ena veitauni. Sa levu na Reapi era tu qo ena vanua bolebole. E gadrevi tiko na yamata. Kemuni na itubutubu, e tiko mai vale e dua na daumateni, vakayagataki waigaga ni veivakamatenitaki. Au gadreva o iko mo yamata. Mo yamata. Kau talai tiko vua na Kalou vei Jisu Karisito, Josua, mo tovolea mo drau sota. Sota vata kei koya tiko mai vale qori. Drau sota. Me kila kina o koya na Kalou ni lomalagi kei vuravura. Tubutubu, Au okata nikua o keda ena lesoni qo, keda meda yamata, vei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai, sema tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, sa noda leqa levu nikua. Vanua bolebole era tiko kina na luveda. O ira na reapi ni bula ni veisiga ena noda veivuvale. Sa gadrevi meda sa sota mada. Keda na yamata, da lako, da dabe, da veitalanoa. Sa vakacava tiko? Cava sa leqa tiko? A cava sa vakamaduataka tiko kina vuvale? Cava sa vaka tu kina qori nomu itovo? Da veitalanoa me rawa ni yaco na veikilai. Sota ya, veitalanoa, yaco sara kina na veikilai. Na veikilai e kauta mai na bula ena loma ni matavuvale ni reapi. Dina ga ni marama e vakatokai ena lesoni nikua oqo dautagane. Ia e kauta mai na bula baleta koya wale ga na sota ya. Koya oqo na ka rairai lekavi tiko ena veivuvale. Na noda dau dabe vata na itubutubu kei ira na gone. Noda sota, noda lotu, me tukuni kina vei ira na rarama me ra kilai Jisu. Keda na itubutubu, keda na yamata. Qai nanuma ya. Au vakatoka tiko na bogi nikua ya. Kemuni na itabagone ena vanua bolebole eda sa tiko kina oqo. Keda na reapi. Na gauna ena yaco kina na veisotari, koya sa caka tiko oqo. Tovolea sara ga ena sota oqo me rawa ni vakabulai kina na vuvale, vakabulai kina na vanua. Me yaco me ra kilai ira, vakataki ira na itabagone, me ra lewe ni vanua vinaka ni mataka. O Reapi e lai kilai koya ena siga oya. Kilai koya sara ga. Ni dua e kilai koya, o koya e kila na Kalou. Ni dua e kilai koya, o koya e tamata, na Kalou e tiko, o koya na qarava na Kalou. Ka kena isoqosoqo na lotu. Ena curuma mai o koya. Ni dua e kilai koya. Ni da sa sega ni kilai keda, sa mataboko, sa lokiloki na yavada ni toso, sa mataboko, da sa sega ni raica na sala. Ni da sa sega ni kilai keda, eda sa na sega ni raica ka qarava na Kalou, sa na yali sara ga. Baleta ni sa da sega ni kilai keda. O koya e kilai koya ni tiko na moli, ena kila tiko ni tamata e dua tiko na Kalou e dodonu me qaravi. Ia ni da kilai keda. Koya e kilai koya. Ni da sega ni kilai keda, eda na vakaleqa. Eda na vakaleqa na vanua oqo. Baleta ni da sega ni kilai keda, o keda vakataki keda. Na marama oqo sa kila o koya. Sa tusanaka sara ga. Keimami sa rogoca tiko ga oqo na nomudou sa rawata mai na veivanua kece qori. Dou cabeta mai na Wasa Damudamu. Keimami sa rogoca, keimami sa rere. Sa kila o koya ni dua tale na kaukauwa levu e tiko, e cecere cake mai na ka e cakava tiko o koya, nona bisinisi, kei na vanua taucoko o Jeriko. Ka era sa kitaka, kila tiko o koya, dua tale cecere sa lako mai qo. Ia na vanua eda tiko kina oqo. Keda na itubutubu, vakalautaka, vakavulica, vakaiyautaki ira na itabagone, me rawa kina ena vanua bolebole era tiko kina, me ra vakabauta na Kalou. Me ra vakabauta na Kalou, me ra qai vakayagataka vakavinaka na veika e solia vei ira na Kalou, me ra qarava kina na vanua, na lotu, kei na matanitu. Ia au sa kauta mai vei au. Kemuni na yamata, talai kemuni tiko o Jisu, Josua, me da lako vei ira na Reapi. Sota ena yaco kina na veisereki, na veivagalalataki. O yau, au yamata, talai au mai o Jisu ena vanua oqo. Vei kemuni kece na lewe ni lotu, tama, tina, ena vanua cava eda dui tiko kina oqori. Au sa talai mai meu mai sota kei kemuni. Sa lako tiko yani oqo na gusu ni vosavosa rogo levu. Eda sa sota kina e maliwa lala. Ni sa rogoca tiko na bogi nikua. Kemuni na tu mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Meda mai veikilai, veiwekani kei Jisu. Na wekaqu, rau oqo rau mai rai wale ga. Ena loma ni veitalanoa ya, e bula kina o koya e kilai ni dautagane e bula. Bogi nikua, turaga, marama, au sa talai mai ena vanua oqo. Meu mai yamata ena vanua o Namoli. Vei kemuni kece gadrevi mo ni vakabulai ena ivesu kei na ivau ni vauci tiko kina e loma ni vanua oqo, mo ni sereki ni galala ni vakabulai. O cei li e cata oya? Ia ena rawa oya kevaka wale ga eda rogoca, da vakabauta na ilakolako e lako tiko mai oqo, e lako mai vua na Kalou ka talai mai me baleta sara ga na bula ni vanua oqo. Me baleta sara ga na bula ni kawatamata ni vanua oqo. Me baleta sara ga na sereki ni kawatamata ni vanua oqo. Na torocake, na sautu, na vinaka, na vuavuai, na cavuisausau e lako tiko mai kina ilakolako vakayamata oqo, me lako mai raica na koro. Me rawa ni yaco e dua na veisereki kei na veivagalalataki. Vakacava? Se liu ni o taleitaka ena bogi nikua. Na vanua cava o tiko kina oqori kei na draki ni bula cava o donumaka? Jisu, Jisu sa veitalai mai nikua me baleti iko mo bula kina kei na nomu matavuvale. Emeni. Vakasausau mada e kea. Kemuni sa na Kalou, vinaka vakalevu na nomuni vosa mami sa rogoca ena bogi nikua. Vinaka vakalevu na veitalai tiko mai me ra bula kina na kawatamata ni vanua oqo, ra bula kina na itabagone ena macawa bibi keimami sa lako curuma tiko oqo. Vinaka vakalevu, sa nuitaka ni sa na lutu na nomuni vosa ki na kena qele dina, na tabava ni qele. 160, 30 e so. Sa vakayaco ka ena loma ni vanua ni dodonu me yaco na sereki, na galala kei na bula. Ena bogi edaidai, nomuni vosa ena sega ni tale wale. Ena vakayacora mada ga na ka e talai kina. Sa masu ni ni na vakayacora na Kalou, ni nomuni na yalo, ni na vakasukai ira mai. Au sa vakadewataka oti na itukutuku, e nomuni na veisautaki tamata. Se sala cava ni na vakauqeta kina na lomana, ena veisau mai me bula kina kei na nona matavuvale. Rogoca na masu sa cabo vei kemuni ena vakavinavinaka ena bogi nikua, ena yaca i Jisu, neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. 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 Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena bogi nikua, vakavinavinaka vakalevu. Sa qaravi rawa vakavinaka na program ena siga nikua, mataka sa na tekivu tale tiko na masumasu ena 5. Kemuni na itabagone, kemuni na junior MYF, na masumasu e lako tiko na 5 na kaloko. Meda na mai sema kina, da mai qarava mada na masumasu o keda na itabagone ena macawa oqo. Masumasu na 5, qai toso tale tiko ga na program. Vakavinavinaka na veiqaravi sa veiqaravi tiko kina na tabacakacaka ena siga nikua. Ia, nuitaka ni bogi ni mataka, bogi ni mataka, me ratou sa na vakaitavi mada na masu ga ena noda ya, me ratou lagasere vei keda. Ratou sa tiko voli qo, me ratou vakaitavi vei keda ena bogi ni mataka. Da sa tini tale ga ena bogi nikua. Vinaka saka vakalevu na nomuni yaco mai, taukei Vidilo, Radini Vanua, na Roko Veivuke, ni vinaka saka vakalevu na liutaka tiko mai na ilakolako me oni liu tiko mai na veigauna. Kemudou na turaga ni vanua, vinaka vakalevu, vakakina vei kemudou na qase ni lotu. Au nuitaka ni da na tokoni ira vakalevu na gone, tokoni ira na gone ena nodra keba tiko ena vica na siga mai qo. Sa vakavinavinaka vei kemudou na mataveitokani na keba, kevaka e so tale na mataveitokani sa vo tiko, ni gole mai. Tabagone, ni gole mai. Ni gole mai, da mai keba. Meda rawa ni na rogoca kina na vosa ni Kalou. Sa dua ga na inuinui na gauna oqo. Dua ga na inuinui na gauna oqo. Sa i koya ga na vosa ni Kalou meda bula kina. Vinaka, na iotioti ni sere ga, ratou sa liutaki keda na mataveitokani ena bogi edaidai. Sa tu cake, lagati na sere qo vua na Kalou. Jisu, vakasukai keimami ena vakacegu kei na nomuni loloma. Na loloma levu ni Kalou, na loloma i Jisu, na vakacegu veitokani ni Kalou na Yalo Tabu, sa nei na moli neimami yadudua edaidai, na veigauna kece ga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni.